Croeso i'r myfyrdod hwn. Hoffwn yn gyntaf ddiolch am y cyfle i arwain myfyrdod bach hwn ar gyfer diwrnod gweddi Esgobaeth Llandaf ar ddechrau'r Advent. Wrth i ni deithio trwy'r Advent tuag at y diwrnod byraf, y thema dwi wedi dewis yw herio'r tywyllwch. Felly dechreuwn ein hamser gyda'n gilydd, trwy droi at Dduw mewn gweddi. Gweddiwn. Bendigedig wyt ti, Dduw goruchaf, arglwydd pob goleuni. Wrth dyner drigaredd y tir arnom y wawrddydd o ddichod, i chwalu gweddillion cysgodion y nos. A ninnau'n disgwyl dy ddyfod i'n plith, agor ein llygaid i ganfod dy bresenoldeb, a chryfhau ein dwylo i wneud dewyllus, fel y gall y byd dyfoliannu'n llawen, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Goleuni y byd a greodd fawr a'r sersi mewn oriel o'i wirfiol waith mawr. O planet sy'n troi trwy air maent yn bod i ddangos ei fawref a chanu ei glod. Dewch, dewch, bobl y byd, gwelwch oleuni ein Duw. Clod, clod, rowch i foer, credwch yn wir, credwch drwy ffydd yn ei drigaref a'i gariad. Goleuni y byd, wisgleirio mewn dyn, medroedio fy nafoedd a greoedd ei hun, fel gwaseddau ffef i'r byd a'i pheloen, i rannu ein gofid a phrofi ein poen. Dewch, dewch, bobl y byd, gwelwch oleuni ein Duw. Clod, clod, rowch i foer, credwch yn wir, credwch drwy ffydd, yn ei drigaref a'i gariad. Goleuni'r byd, cyfiawnder i bawb, oedd neges yr arglwydd gwaredwr y tlawd, a'r groes o'i ef yn felltith ei gwnaed, i achub ei bobl tywallodd ei waed. Dewch, dewch, bobl y byd, gwelwch oleuni ein Duw. Clod, clod, rowch i foer, credwch yn wir, credwch drwy ffydd, yn ei drigaref a'i gariad. Goleuni y byd, disgleirio mae'n awr, gan gynnig maddeuant i bobl yn llawr. Derbyniwch yn wir ei rhofio'n haelef, dewch mas o'r tywyllwch a torsef y nef. Dewch, dewch, bobl y byd, gwelwch oleuni ein Duw. Clod, clod, rowch i foer, credwch yn wir, credwch drwy ffydd, yn ei drigaref a'i gariad. Darlleniad o ail lythyr Paul at y Corinthiaid, y bedwaredd bennod. Am hynny, gan fod y weinidogaeth hon gennym trwy drigaredd Duw, nid ydym yn digaloni. Yr ydym wedi ymwrthod â ffyrdd dirgel a chywilyddus, nid ydym yn arfer cyffrwystra nac yn llurgunio gair Duw. Yn hytrach, trwy ddwyn y gwirionedd i'r amlwg, yr ydym yn ein cymrodwyo'n hunain i gydwybod pob un ger bron Duw. Os yw'n hefengil ni dan orchydd, yn achos y rhai sydd ar lwybr colledigaeth y mae hi felly, yr anghredinwyr y dallodd Duw'r oes bresennol ei meddyliau, rhag iddynt weld goleuni efengil gogoniant Crist, delw Duw. Nid ein pregethu ein hunain yr ydym, ond Iesu Grist yn arglwydd,
a ninnau yn weision i chwi mwyn Iesu. Oherwydd y Duw a ddywedodd, llywyrched goleini o'r tywyllwch, a lewyrchodd yn ein cylonnau roi ni oleini'r wybodaeth am ogoniant Duw yn wyneb Iesu Grist. Ond y mae'r trysor hwn gennym mewn llestri prydd i ddangos mae eiddo Duw yw'r gallu tra rhagorol ac nid eiddom ni. Ym mhob peth yr ydym yn cael ein gorthrymu, ond nid ein llethu, ein bwrw i ansicrwydd, ond nid i anobaith, ein herlyd, ond nid ein gadael yn ymddifad, ein taro i lawr, ond nid ein dinistrio. Yr ydym bob amser yn dwyn gyda ni yn ein corff mae farwolaeth yr arglwydd Iesu, mwyn i fywyd Iesu hefyd gael ei ddwyn i'r amlwg yn ein corff ni. Oherwydd y Duw a ddywedodd, llywyrched goleini o'r tywyllwch, a lewyrchodd yn ein cylonnau roi ni oleini'r wybodaeth am ogoniant Duw yn wyneb Iesu Grist. Y 6 adnod o'r 4 bennod o ail Lythyr Paul at y Corinthiaid. Ar ddechrau'r cloi mawr yn mis Mawrth, sy'n teimlo fel oes yn ôl bellach, fe ofynnwyd i ni gan gytun bob nos Sul am 7 hwyr o leo canwyll a'i gosod yn y ffenest. Galwad cenedlaethol oedd hon i weddi a gweithredu. Yng nghanol mis Mawrth, erbyn 7 hwyr, roedd hi'n dywyll, a'r ganwyll ynghlyn yn y ffenest yn llywyrchu'n braf yn y tywyllwch i bawb yn y gymuned ei gweld. Un ganwyll fach yn arwydd weladwy eraill o weddi, ffydd a gobaith. Un ganwyll fach yn llywyrchu yn y tywyllwch. Un ganwyll fach, un fflam yn ymuno a chynhwyllau eraill ar draws y wlad i herio'r tywyllwch. Ond wrth i'r gwanwyn troi'n haf a'r dydd yn ymestyn heibio 7 hwyr, nid oedd golau'r ganwyll mor effeithiol fel arwydd weladwy i eraill. Roedd golau'r ganwyll yn cael ei lyncu gan olau'r dydd. Ond eto, yn llai gweladwy i eraill, i bawb oedd yn parhau ar ddefod yn ystod y gwanwyn a'r haf, roedd yn weithred bwysig o weddi, ffydd a gobaith, yn herio'r tywyllwch canlyniadau pellgyrhaeddol Covid a'i chyfyngiadau. Bellach, ar ddechrau mis Rhagfyr, y tywyllwch sydd ar gynnydd unwaith eto, gyda goriau'r dydd yn parhau i fyrhau wrth ni deithio i'r dywyrnod byrraf. Mae'r nos bellach yn tynnu mewn, y tywyllwch yn llyncu golau'r dydd, a ninnau yn cael ein gorfodi o leio golau yn ein tai a chau y llenni i gadw'r tywyllwch allan. Ond wedi dweud hyn, yn y tywyllwch y mae'r goleini lleiaf yn llywyrchu'n llachar. Dyna sy'n hyfryd am eglwysi ac yn arbennig ffenestri lliw ar adeg hon o'r flwyddyn yn y nos. Yng nghanol dydd mae pelydre'r haul yn llifo trwy'r ffenestri ac fe welwn yn blaen y lliwiau a delweddau yn y ffenestri. Ond yn y nos a golau'r eglwys ynghyn, mae'r eglwys yn troi'n llusern. I'r rhai o ddi mewn i'r adeilad, mae'r ffenestri'n ddu, does dim i'w weld. Ond o'r tu allan, fe welir y ffenestri lliw yn ei holl ogoniant. Mae'r adeilad eglwysig yn troi'n llusern yng nghanol y gymuned, yn taflu ei golau i'r nos ac yn herio'r tywyllwch. Mae'r adeilad eglwysig yn troi yn arwydd weladwy i'r byd o weddi a gwasanaeth, presenoldeb y ffyddlon yn ei gwaith, yn herio'r tywyllwch. Dyma yw neges tymor yr adfent i ni wrth gwrs, y goleini yn llywyrchu yn y tywyllwch, ac ni all y tywyllwch ei drechu ef. Mae'n neges bwysig, mae'n neges bwerus, mae'n neges y mae angen i ni a'r byd ei glywed tro ar ôl tro, oherwydd y mae'r tywyllwch o hyd yno ar yr ymylon yn ceisio ei gyfle i lyncu'r goleini. Ac mae'r tywyllwch yr ydym yn sôn amdano yn fwy na ddiffyg golau dydd.
Mae'n dywyllwch yma yn golygu popeth sy'n llysteirio bywydau. Mae'n golygu popeth sy'n niweidio ac yn dibrisio bywyd. Yn ystod yr adfent eleni, mae angen i ni ganolbwyntio yn fwy ar y goleuni a disgwyl am y wawr yn obeithiol nag ar unrhyw flwyddyn arall am wn i. Yn ganlyniad i'r pandemig, mae'r tywyllwch nid yn unig i'w weld, ond i'w deimlo hefyd. Mae tywyllwch galar, mae tywyllwch pryder, mae tywyllwch ansicrwydd, tywyllwch unigrwydd, tywyllwch ansicrwydd swyddi a diweithdra. Maent i gyd yn fathau o dywyllwch sydd ar gerdded ar hyn o bryd. Mae angen ei herio a goleuni gobaith, y gobaith sy'n edrych i'r dyfodol, y gobaith sy'n dal gafael yn y llygedyn o obaith, y gobaith sy'n disgwyl am y wawrddydd, y ganwyll fach yn herio'r tywyllwch, a ddaw yn oleuni mawr sy'n gwasgaru'r tywyllwch yn ôl i'r ymylon. Yn ganolog i'n ffydd ni fel Cristionogion, y mae'r syniad o oleuni. Cawn ein galw i fod yn blant y goleuni, nid yn unig yn yr ystyr ein bod yn cerdded yn y goleuni, ond hefyd yn yr ystyr ein bod ninnau yn oleuni i eraill. Ar ddechrau'r greadigaeth, pan oedd y ddeiar yn afluniaidd a gwag, dywedodd Duw, bydded goleuni. Yn y goleuni cyntaf hwnnw, y creodd Duw weddill y byd. Y goleuni yn herio'r tywyllwch, yn herio'r anhrefn, a Duw yn y goleuni hwnnw yn creu y newydd.Wn i ddim adych wedi sylwi yn stori'r creu, y mae Duw yn creu y goleuni ar y diwrnod cyntaf, ond nid yw Duw yn creu yr haul, lloer a'r ser tan y pedwerydd diwrnod. Beth bynnag oedd y goleuni a greuwyd ar y diwrnod cyntaf, nid yr haul mohono. Ac yn yr Efengylau, dywedodd Iesu, my fi yw goleuni'r byd. Ac felly, waeth pa mor dywyll y bo pethau, y mae goleuni Duw yn llywyrchu. Goleuni gwirionedd, goleuni cyfiawnder, goleuni cariad, oherwydd daioni a chariad yw Duw. Nid ffantasi yw hwn, nid sentiment bach neis, ond dyma'r ffydd mae'r eglwys yn ei chyhoeddi. Dyma ffydd bore'r trydydd dydd ac atgyfodiad Iesu o'r bedd, wedi tywyllwch gwener y groglith, daeth wawr bore'r trydydd dydd. Paul, yn ei ail lythyr at y Corinthiaid sy'n dweud wrthym, oherwydd y Duw a ddywedodd, llywyrched goleuni o'r tywyllwch, a lywyrchodd yn ein cylonau roi ni oleuni'r wybodaeth, am ogoniad Duw yn wyneb Iesu Grist. Ym mhob sefyllfa, ein gwaith yw edrych am y llygedyn o obaith, edrych am y wawr ac nid ymgolli yn y tywyllwch. Mor hawdd yw hynny, yn enwedig pan mae'r gwaith o obeithio, herio'r tywyllwch, yn teimlo fel gwaith diddiwedd ac ofer. Dyn ni'n gallu teimlo fel llestri pridd, yn froi ac yn fregus ac yn wan, ond yna'n gwendid y mae'n erth. Mae'n amlwg wrth ddarllen ail lythyr Paul at y Corinthiaid, ei fod yntau wedi mynd trwy gyfnod anodd. Roedd y berthynas a'r Cristionogion yng Nghorynth yn weddol simsan, a Paul ei hun yn teimlo o dan straen rhyfeddol. Eto roedd yn dal gafael i neges yr Efengil, yn dal gafael i Iesu Grist a'i oleuni, ac iddo deimlo fel llestr pridd, yn froi ac yn fregus. Eto roedd yn gwybod bod Duw yn ei ddefnyddio, bod Duw yn defnyddio ei gwendidau a'i brofiadau mwyn dwyn oleuni gobaith yr Efengil i eraill. Mae'n rhyfedd i feddwl bod Duw yn ein defnyddio ni i fod yn oleuni eraill, a bod Duw hyd yn oed yn defnyddio y craciau yn ein bywydau, y craciau sy'n gadael i oleuni Crist lywyrchu a bod yn oleuni ac yn obaith i eraill. Y mae cryfder yn y llestr pridd, cryfder yn ein gwendid,
oherwydd fel dywed Paul wrthym, ym mhob peth yr ydym yn cael ein gorthrymu, ond nid ein llethu, ein bwrw i ansicrwydd, ond nid i anobaith, mwyn i fywyd Iesu hefyd gael ei ddwyn i'r amlwg yn ein corff ni. A dyma ni'n dod at y goleuni sydd gennym ni i herio'r tywyllwch, a'r goleuni hwnnw yw Iesu Grist ynom ni. Mae'n oleuni sy'n ddigonol, i'n cynnal ni, ond yn fwy nag i'n cynnal ni yn unig. Mae modd iddo hefyd fod yn gynhaliaeth i eraill, wrth i ni deithio trwy'r cyfnod hwn. Trwy gario goleuni Crist yn ein bywydau, yr ydym yn herio'r tywyllwch i eraill hefyd. Ystyriwch, y mae un ganwyll mewn ystafell o 100 o bobl yn goleio'r ystafell i bawb. Un o'r pethau ni allwn wybod yw sut y mae ein ffydd ni yn cynnal eraill. Wrth i ni ddal gafael yn ein gobaith yng Nghrist Iesu, a ffyddlondeb a daioni Duw, hyd yn oed yng nghanol ein tywyllwch presennol, yr ydym yn gynhaliaeth, yr ydym yn oleuni i eraill sy'n ei chael hi'n anodd ar hyn o bryd i obeithio, i gredu, i edrych i'r dyfodol am arwyddion y wawrddydd, oherwydd mor didew yw'r tywyllwch o'i hamgylch. Y mwyaf i gyd y tywyllwch, y mwyaf i gyd yw goleuni'r canwyll, mor fach yw'r goleuni, eto y mae'n herio pob tywyllwch. Ni ddylwn ni anghofio wrth i ni obeithio, wrth i ni ddisgwyl am ddyfodiad Iesu Grist, wrth i ni ddal gafael yn ein ffydd ynddo, ein bod yn gweithredu fel canwyll fach, yn arwydd o oleuni, cariad a daioni Duw, a welwn ni yng Nghrist Iesu, yr un a ddywedodd, my fi yw goleuni'r byd. Na ni yw'r goleuni sydd ar gallu i herio'r tywyllwch ar gyfer eraill sy'n methu ar hyn o bryd o beithio. Dyma'n braint, dyma'n alwad, dyma neges yr adfent hwn, wrth i ni deithio o'r tywyllwch i'r goleuni. Digon ar y degau, yw bod yn ganwyll fach i eraill, i herio'r tywyllwch, wrth i ni ddisgwyl am y wawrddydd, pan fydd Crist oll yn oll, a'r nos yn cilio draw. Amen. Gweddiwn. Dihina dy fyd cysglyd ddiw'r adfent, i gyfarch gwawr dy bresenoldeb a llawenydd llygad agored. Cyhoedda eto mewn gair y chan, dy fwriad tragwyddol i gair llwybr sy'n arwain i ddisperod, a gwneud y ffordd sy'n arwain i'r uchelder yn ddiogel. Cod ein hyneidiau llipa a newyddion am dy ddyfod, fel y bydd ei ogrwydd ac ofn yn codi fel tarth y bore bach, ac y bydd gobaith yn cael ei gynnau yn y bywydau mwyaf unig. Yna disgleiria o leini gogoneddus, barna a gwareda bob un ohonom, agor dy gartref nefo led y pen trwy bresenoldeb a ddewaist Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Tangnefef y dymder mawr i ti, tangnefef y ser uwch ben, tangnefef yr awel fwyn i ti, tangnefef y ddau ar hen. Oed i hef lanw dy enau di, gad i hef lanw dy fywyd di. Tangnefef y dymder mawr i ti, tangnefef y ser uwch ben, tangnefef yr awel fwyn i ti, tangnefef y ddau ar hen.
Tangnef efo dymder mawr I ti, tangnef efo ser uwch ben. Tangnef efo'r awel fwyn I ti, tangnef efo ddau ar hen. Oed I hef, lanw dynau di. Gad I hef, lanw dy bywyd i. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen.